आरम्भं करोतु महोदय। वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटिसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। ओम सहनावतु सकलौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। श्री गुरुभ्यो नमः। धन्यवादः महोदय। नमस्ते भानु महोदय। गायत्री महोदय स्वागतम्। बहुदिनम् अभवत्, कथमस्ति भवती? सम्यक् अस्मि महोदय। बहु ट्रावेल् आसीत्, अतः अहं वर्गं न आगच्छामि। अस्तु, चिन्ता नास्ति। भवती रेकार्डिंग् दृष्टवती वा? महोदय। अस्तु अस्तु अस्तु। गतसप्ताहस्य विषये प्रश्नाः सन्ति वा? गृहकार्यस्य विषये प्रश्नाः सन्ति वा? महोदय क्षम्यतां, रामनारायणः अत्र। मम सन्देहः किञ्चित् वर्तते एव। प्रथमं तु आरूढगजः तस्मिन् विषये एव, तत्र एव अहं स्थगितवान् अस्मि। तत्र शिवाष्टोत्तरे अनन्तरं सुब्रह्मण्यभुजङ्गे तादृशं मयूराधिरूढम् इति आगच्छति। अनन्तरं तत्र शिवाष्टोत्तरे अपि वृषभारूढः इति आगच्छति। तत्र कोऽपि भेदः अस्ति वा? आरूढवृषभः इत्येव वक्तव्यं किल? एवं न, भिन्नभिन्नसमासः अस्ति। आरूढः गजः इत्यत्र आरूढ इति पूर्वपदमस्ति, क्रियासूचकं पदं पूर्वपदमस्ति। तत्र बहुव्रीहिसमासः अस्ति। परन्तु गजारूढः इति वयं स्वीकुर्मः चेत् तत्र भिन्नसमासः अस्ति। अर्थं तु समानमेव। अनन्तरं क्षम्यताम्, अर्थमपि प्रायः सर्वदा न समानं न। आरूढगजः इत्युक्ते अन्यः किमपि कोऽपि अन्यः अस्ति सैनिकः, परन्तु गजारूढः गजः एव आरोहणं करोति तत्र। न गजारूढः, गजः वृषभारूढः, वृषभे आरूढः प्रायः तत्पुरुषः। अस्तु, पुनः प्राप्तोदका नगरी इति अस्ति। तत्र किमर्थं प्राप्तोदकी नगरी इति नास्ति? किमर्थं प्राप्तोदका नगरी इति? अद्य स्त्रीलिङ्गविषये पश्यामः, तदनन्तरं प्रश्नं पृच्छतु। एतत् प्रश्नम् अन्तिमं तु केवलं तद् शाखा, तद् कविता शाखा, तद् अस्माकम् ईमेल् थ्रेड् मध्ये अस्ति तद्। तदपि अद्य शृणोतु, तदनन्तरं पृच्छतु। अस्तु, साधु। अस्तु, अद्य वयं स्त्रीलिङ्गपदानां बहुव्रीहिः कथं भवति इति पठिष्यामः। तस्मात् पूर्वं पुनरावलोकनं यत् समस्तपदम् उभय अन्यपदस्य विशेषणं भवति। समस्तपदे अपि पूर्वपदम् अन्यपदम् उत्तरपदं भवति, पूर्वपदम् उत्तरपदस्य विशेषणं भवति। वयं दृष्टवन्तः। एकं विषयं वक्तुम् इच्छामि।
यद् शब्दं कथं कीदृशं यत् शब्दं योजनीयम् इत्यस्य विषये वयं किञ्चित् चिन्तितवन्तः। अहं चिन्तितवान् अन्यपदस्य समस्तपदस्य सम्बन्धं किम् अस्ति इति पश्यन्तु। तदाधारेण उचित यद् पदम् आगच्छति चिन्तयतु। मया यदुक्तम् एकवारं गृहं गत्वा चिन्तयतु एकवारम्। अन्यपदस्य समस्तपदस्य कोऽपि सम्बन्धः अस्ति। So there is this yad padam is tying together the anya padam and samasta padam. So the appropriate vibhakti of the yad is based on the sambandha between those two padas. So you do the abhyasa, the exercise for all 6 vibhaktis and see if this statement is correct. Astu. Mahodaya, I got a doubt there. The प्राप्तोदकं तदपि कक्षायाः अनन्तरं कुर्मः, अन्ते कुर्मः। राजश्री महोदय, भवती कृपया पठतु अत्र। नमस्ते महोदय। नमस्ते। उत्तरपदम् आकारान्तं स्त्रीलिङ्गम्। एतावत् पर्यन्तं वयं यत्किमपि दृष्टवन्तः, आरूढगजः, पतिताश्वः, पतितसैनिकः, सर्वत्र उत्तरपदं प्रायः पुल्लिङ्गं अभवत्, नो चेत् नपुंसकलिङ्गम् अभवत्। परन्तु उत्तरपदं स्त्रीलिङ्गमपि भवितुम् अर्हति। तस्य विषये एव अद्य वयं पठिष्यामः। अत्र उत्तरपदम् आकारान्तं स्त्रीलिङ्गं भवितुम् अर्हति, उकारान्तं भवितुम् अर्हति, ऊकारान्तं, ऋकारान्तं, इकारान्तं, ईकारान्तं, एतत् सर्वं भवितुम् अर्हति। एकमेकं कृत्वा वयं पश्यामः किं कर्तव्यं। यदि उत्तरपदं स्त्रीलिङ्गपदम् अस्ति चेत् किं कर्तव्यम् इति पश्यामः। पठतु महोदय। पूर्वपदस्य पुल्लिङ्गवत् रूपम्, उत्तरपदस्य ह्रस्वः। प्रथमम् उदाहरणं पश्यामः, तदनन्तरम् एतत् पुनः पश्यामः। उदाहरणम् अधीता विद्या येन सह। अत्र पूर्वपदं किम्, उत्तरपदं किम्? पूर्वपदम् अधीता, उत्तरपदं विद्या। द्वयोः विशेषणविशेषभावः अस्ति। विद्या इति विशेषम्, अधीता इति विशेषणम्। किं कर्तव्यं? पूर्वपदस्य पुल्लिङ्गवत् रूपं करणीयम्। अधीता साधारणतया आकारान्तमस्ति चेत् स्त्रीलिङ्गपदमस्ति, ह्रस्वम् अस्ति चेत् पुल्लिङ्गमस्ति। अतः एतत्तु पुल्लिङ्गरूपं न, पुल्लिङ्गवत्। इट्स् लैक् ए पुल्लिङ्ग, इट् सौण्ड्स् लैक् ए पुल्लिङ्ग बिकास् इट्स् ए ह्रस्व। ह्रस्वस्य क्षम्यतां, दीर्घस्य ह्रस्वं करणीयम्। अधीता बिकम्स् अधीता। उत्तरपदस्य किं करणीयम्? उत्तरपदस्य ह्रस्वः करणीयम्। विद्या इति अस्ति, विद्य इति करणीयम्। तदनन्तरम् अधीत विद्य इति भवति। द्वयोः योजनेन अधीत विद्य इति नूतनपदं प्राप्नुमः। तद् प्रातिपदिकमेव। तस्य पुल्लिङ्गरूपं करणीयं चेत् अधीत विद्य इति अकारान्तपदम् अस्ति, राम शब्दवत्।
अधीत विद्यः इति प्रथमा विभक्ति एकवचनरूपम् अधीत विद्यः छात्रः एतत् द्वितीयम् उदाहरणमपि पठतु धृता माला येन सह धृता किं भवति धृता स्त्रीलिङ्गपदम् स्त्रीलिङ्गमस्ति पुल्लिङ्गवत् करोतु धृत धृत माला किं भवति माल ह्रस्वं करणीयम् माल माला धृता becomes धृता माला becomes माला प्रातिपदिकं किं भवति धृतमाल धृतमाला पुल्लिङ्गरूपं किं भवति धृतमालः धृतमालः भक्तः चिन्तयतु अवगतं वा महोदय अत्र what are we trying to do so what are we trying to do इत्युक्ते चिन्तयतु वयम् एकः छात्रः अस्ति तस्य विषये सः किमपि पाठशालां गच्छति तत्र विद्यां प्राप्नोति तस्य विषये एकं विशेषणं दातुम् इच्छामः सः सर्वं पठितवान् इति वक्तुम् इच्छामः तस्य विषये अधीतः सः सर्व विद्या अधीतः so we are trying to form a pada that describes this chhatra who has finished his studies katham karaniyam ityukte अधीत अत्र नियमः अस्ति पूर्वपदस्य पुंलिङ्गम् उत्तरपदस्य ह्रस्वत्वम् महोदय एकक्षणं राजश्री महोदय अवगतं वा what I understand is यत्र स्त्रीलिङ्गपदम् अस्ति तत्र किमर्थं तेन पुल्लिङ्गवत् कृत्वा उपयोगं करणीयम् that is the purpose किमर्थम् एतत् सर्वं कुर्मः एतत् अवगच्छति वा it is for making a samassapadam so this is just a something that Panini came up with based on how people had been using these padas where the uttara pada was a strilinga pada so when we had arudha gajaha there was no difficulty straightforward आरूढ़ गजः आरूढ़ पतिताश्वः इत्यादि परन्तु अत्र यत्र यत्र उत्तरपदे स्त्रीलिङ्गपदम् अस्ति तत्र किञ्चित् भिन्नत्वम् अस्ति तदेव वयम् अद्य पठामः रुक्मिणी महोदय वदतु नमस्कारः महोदय the adita iti padasya pradipadikam adita eva खलु वदतु so why do we have to say pullingavath or anything because you have to take the pradipadikam only anyway so if न यदि स्त्रीलिङ्गम् अस्ति चेत् दीर्घमेव प्रातिपदिकं सीता इत्यस्य प्रातिपदिकं किम् so I thought adita is the pradipadikam and it had the strilinga न adhita इत्यस्य adhita इति प्रातिपदिकं पुंलिङ्गे नपुंसकलिङ्गे स्त्रीलिङ्गे अधीता एव प्रातिपदिकमपि अस्ति यथा सीता इति प्रातिपदिकं सीता अपि प्रथमा विभक्ति एकवचनरूपं सिमिलर् okay so okay अस्तु अग्रे पठतु राजश्री महोदय
सुन्दरी भार्या यस्य सः किं कर्तव्यं? सुन्दरी इति स्त्रीलिङ्गवत् स्त्रीलिङ्गपदमस्ति, तस्य पुल्लिङ्गवत् रूपं किं प्रायः भवेत्? सुन्दर। भार्या इत्यस्य किं कर्तव्यं? ह्रस्वं करणीयं भार्य भार्या सुन्दर भार्या इति प्रातिपदिकं, यस्य सः पुल्लिङ्गं सुन्दर भार्यः Sundara Bharyaha. So just by looking at the Pada Bharya in this Samasta Pada, we shouldn't think that this is talking about the Patni. It is talking about the Pati. Patihi. Agre. Etatapi prayatnam karotu. रूपवती भार्या यस्य सः रूपवती पुल्लिङ्गवत् करणीयं रूपवत् रूपवत् भार्या भार्य रूपवत् भार्य प्रातिपदिकं अतः रूपवत् भार्यः यस्य सः रूपवत् भार्यः यस्य सः न रूपवती भार्या यस्य सः विग्रहवाक्यं समस्त पदं पुल्लिङ्गे एकवचने रूपवत् भार्यः इति भवति। अस्तु अस्तु अग्रे पठतु। राजश्री महोदय भवती एव पठतु। त्रिषु लिङ्गेषु अधीतविद्यः अधीतविद्या अधीतविद्यम् अत्र पश्यन्तु, अधीतविद्य इति प्रातिपदिकं वयं प्राप्तवन्तः। एतत् नियमानुसारं अधीतविद्य इति प्रातिपदिकं स्वीकृतवन्तः। छात्रस्य विषये अधीतविद्यः इति प्रथमा विभक्ति एकवचनरूपं, परन्तु केवलं पुल्लिङ्गे एव न, स्त्रीलिङ्गे नपुंसकलिङ्गे अपि रूपाणि सन्ति। स्त्रीलिङ्गे अधीतविद्या, नपुंसकलिङ्गे अधीतविद्यम् इति भवति। अधीतविद्या इत्यस्ति चेत् तस्य प्रातिपदिकमपि अधीतविद्या एव भवति। धृतमालः भक्तः इति वयं दृष्टवन्तः। स्त्रीलिङ्गे धृतमाला, नपुंसकलिङ्गे धृतमालम्। धृतमाला भक्ता, धृता माला यया सा इति तस्य विग्रहवाक्यं भवति। धृतमालं मित्रं, तस्य विग्रहवाक्यं किं महोदय? धृता माला धृतं मालं तत् यत् तत्र न, अत्र एवं न। घृता माला येन सह, we started with this, we ended with dhrita mala as the pratipadikam, and we said pullinga rupam is dhrutamalaha, strilinga is dhrutamala, napumsakalingam is dhrutamalam. So dhrutamala will be, the vigraha vakya doesn't change. Yaya sa. So based on that, try this again. धृतमाला again धृतमाला येन तत् पुनः वदतु, धृतमाला वा? धृतामाला धृता माला येन तत् येन tat. So the vigraha vakya, the purva pada and uttara pada in the vigraha vakya will not change. The yad shabda will help us form the linga and the vachana. So in the case of pullinga yena saha,
yaya sa, and yena tat. So Dhrutamala stays as it is, but when the Uttarapada is a Strilinga, so it won't be Dhrutamalam or Dhrutamala or Dhrutamalaha not like that. So Kinchit Parivartanam Bhavati. Dhrutamalaha, Dhrutamala, Dhrutamalam evam Bhavati. अवगतं वा? प्रश्नाः सन्ति वा? Mahodaya, वदतु. so the Pradipatikam for the Strilinga Dhritamala eva Pradipatikam in Strilinga. Correct. Okay. So there is a rule, is there a sutra like, or it's convention? It's always been that way, right? We rarely see any Hrasva Akara Strilinga Padas or Dirgha Akara Pullinga Padas. Yeah. Right? So it's been like that. I don't know whether it is due to sutra or convention. I'm not sure. Okay. Astu. And then, so so Nadi, well, I guess Nadi, that is the Pradipadikam. So Nadi iti Pradipadikam. Pradipadikam. Okay. Astu. Okay. अत्र पूर्वस्मिन् स्लैड् मध्ये आकारान्त स्त्रीलिङ्गं पदं दृष्टवन्तः. इदानीम् ईकारान्त ऊकारान्त ऋकारान्त स्त्रीलिङ्गपदानां विषये किं कर्तव्यम् इति पश्यामः. हर्ष महोदय, भवती पठतु. महोदय, प्रश्नः क्षम्यताम्. पृच्छतु. एकक्षणमेव. पूर्वस्मिन् वर्गे हतदानवा देवी इति कापि समासः द्रष्टव्यम् इति मन्ये. हतदानवा इति न हतदानवा इति तत्र अस्तु, तत्र दानवा इति पदं पुल्लिङ्गमेव, दानवः इति एव. दानवः. अस्तु, भवतु. तत्र पदस्य विषये एव तद् अर्थस्य विषये किमपि प्रामुख्यं नास्ति किल? उत्तमम् उत्तमं. पश्यामः. हत दानवः इति विग्रहवाक्यं किम्? हतः दानवः यया सा येन सह हतदानवः यया सा हतदानवा देवी. अत्र किं भवति? हतदानवः अत्र दानवा. अत्र पश्यन्तु, उत्तरपदं पुल्लिङ्गपदमस्ति, परन्तु अत्र धृतामाला अत्र इत्यत्र उत्तरपदं स्त्रीलिङ्गमस्ति. सो दट् इस् द डिफरेन्स्. अवगतम्. सर्वेभ्यः अवगतं वा एतत्? अस्तु. आं महोदय. हर्ष महोदय, भवती कृपया पठतु. ओके. उत्तरपदम् ईकारान्त ऊकारान्त ऋकारान्त स्त्रीलिङ्गम्. पूर्वपदस्य पुल्लिङ्गवत् रूपम्. उत्तरपदस्य क प्रत्ययः योजनीयः. अत्र अपि पूर्वपदस्य पुल्लिङ्गवत् रूपं कर्तव्यं. पूर्वस्मिन् स्लैड् मध्ये अपि एतदेव अस्ति. पूर्वपदस्य पुल्लिङ्गवत् रूपम्. अत्र अपि पूर्वपदस्य पुल्लिङ्गवत् रूपं कर्तव्यं, परन्तु उत्तरपदस्य किञ्चित् भिन्नं कर्तव्यं. किं कर्तव्यं? क प्रत्ययः योजनीयः. क प्रत्यय जस्ट मीन्स एडिंग द ककार at the end. That's all ka pratyaya means. उदाहरणं पूर्णनदीकः देशः. पूर्णनदीकः देशः इति पदमस्ति, चिन्तयतु.
पूर्णाः नद्यः यस्मिन् सः अर्थः कः So, महोदय? नदी नाम पूर्ण संपूर्ण पूर्णं यस्मिन् देशे अस्ति सः पूर्णा न नदी। न न न एवं न संपूर्णम् इति संपूर्ण हिंदी भाषायामपि अस्ति किल? पूर्ण मीन्स् सम्पूर्णम्। Okay. तस्य अर्थः कः तत्र? सम्पूर्ण नद्याः यस्मिन् देशे अस्ति। So what does that mean? Purna, Hindi भाषायां पूर्ण, what does that mean? Full. Full. Complete. अत्र नाम नास्ति, यस्मिन् देशे ये नद्यः सन्ति, याः नद्यः सन्ति ते सर्वे ताः सर्वाः पूर्णाः. पूर्णाः अस्ति. All the rivers in that desha are full. That's what it means. In our gram we have a Purna Nadi. Astu, astu. So that must be always full then. That's why they probably named it like that. अत्र बहुवचनरूपम् अस्ति. नद्यः, नदी, नद्यौ, नद्यः बहुवचनम् अस्ति. अतः एव पूर्णाः इत्यपि बहुवचने अस्ति. पूर्णा इति एकवचनरूपं. तस्य किं कर्तव्यं? पुल्लिङ्गवत्. पूर्णा becomes पूर्ण. नदी, नदी एव प्रातिपदिकं. तस्य क इति योजनीयं. नदीक भवति. सो पूर्ण नदीक विल बी द प्रातिपदिकं. पुल्लिंगे पूर्ण नदीकः. Let me add one more. पूर्ण नदीक. So पूर्ण नदीकः देशः. अग्रे. प्राप्ता वधूः येन सह पतिः. पतिः. सो प्राप्ता इति पुल्लिङ्गवत् करणीयम्. सो प्राप्त. प्राप्त ह्रस्व. वधूः. वधू शब्दस्य वधूः. सो इट्स् क योजनीयम्. सो प्रातिपदिकमपि वधू. प्रातिपदिकं वधू अस्ति. वधूक भवति. प्राप्त वधूक. सत्यं. प्राप्त वधूक इति समस्तपदस्य प्रातिपदिकं भवति. पुल्लिङ्गे प्राप्त वधूकः भवति. अवगतम्? प्राप्त वधूकः पतिः. So again, looking at the word padhu in the samastapadam, don't think it's talking about the vadhu itself, herself. It's talking about her husband. So the husband who obtained a vadhu. So Rohini Mahodaya, I think I understand your question about prapta. So यत्र कुत्र येन अपि भवितुम् अर्हति. सर्वदा यम् एव इति न, द्वितीया एव न. अस्तु, अग्रे प्रयत्नं करोतु हर्ष महोदय. जीवन्ती माता यस्य सः. सो जीवन्ती स दीर्घ इकारान्त स्त्रीलिंग शब्द. सो तस्य पुल्लिङ्गवत् करणीयम्. सो जीवन्त.
and mata, माता प्रातिपदिका matru. मातृ It's a pratipadikam and kayojaniyam. So jivanta matrukaha. जीवत् Matruk. It's a pratipadikam. And prathama vibhakti pullinge jivant matrukaha. सत्यं जीवन्ति तस्य पुल्लिङ्गवत् रूपं जीवत् इति भवति प्रातिपदिके माता इत्यस्य प्रातिपदिकं मातृ क प्रत्यययोजनीयं मातृक जीवत् मातृक तस्य अनुनासिकसन्धि भवति तत्र अतः जीवन् मातृकः इति भवति अवगतं सर्वेभ्यः अग्रे त्रिषु लिङ्गेषु अत्रापि त्रिषु लिङ्गेषु वर्तते वयं पूर्णनदीकः इति दृष्टवन्तः स्त्रीलिङ्गे पूर्णनदीका नपुंसके पूर्णनदीकं सो स्त्रीलिङ्गस्य विग्रहवाक्यं किं हर्ष महोदय पूर्णा और पूर्ण नदी यया सा पुनः यस्मिन् सो या तस्यां यस्यां सा पूर्णाः नद्यः यस्यां सा पूर्णनदीका नगरी पूर्णनदीकम् इत्यस्य विग्रहवाक्यं पूर्णाः नद्यः यस्मिन् तत् उत्तमं पूर्णाः नद्यः यस्मिन् तत् उत्तमम् एवमेव प्राप्तलक्ष्मी कः इति पुल्लिङ्गे अस्ति प्राप्तलक्ष्मीका प्राप्तलक्ष्मीकं जीवन्मातृकः जीवन्मातृका जीवन्मातृकम् अन्तिममपि पठतु महोदय प्रश्नः एकक्षणं रामनारायण महोदय क प्रत्ययः सर्वेषु बहुव्रीहिषु विकल्पेन योजयितुं शक्यते पीताम्बरकः दत्तधनिकः इत्यादि अवगतं वा अवगतम् वयं पीताम्बरः दत्तधनः इत्यादि पदानि दृष्टवन्तः एतत् सर्वं बहुव्रीहि समस्तपदं समासः यत्र यत्र बहुव्रीहि समासः अस्ति तत्र विकल्पेन ऑप्शनली वी कैन आल्सो add the ka pratyaya at the end so पीताम्बरः और पीताम्बरकः दत्तधनः और दत्तधनिकः इत्यादि रामनारायण महोदय प्रश्नः अस्ति वा उपरि जीवन्ती माता यस्य सः तत्र अस्तु जीवति इति चिन्तितवान् परन्तु अधुना अवगतं शत्रुप्रत्यन्तम् अस्ति जीवन्ती माता अस्तु इदानीं यदि उत्तरपदे इकारान्तं ह्रस्व इकारं ह्रस्व उकारम् अस्ति चेत् किं कर्तव्यं मधुमती महोदय उत्तरपदम् इ उकारान्तं स्त्रीलिङ्गं पूर्वपदस्य पुल्लिङ्गवत् रूपम् अत्रापि पूर्वपदस्य पुल्लिङ्गवत् रूपमेव सो देयर इज नो चेंज इन ऑल थ्री केसेस फॉर पूर्वपद अत्र उत्तरपदस्य किं कर्तव्यम् उत्तरपदस्य परिवर्तनं न भवति उदाहरणं
तीक्ष्ण बुद्धिः छात्रः तीक्ष्ण बुद्धिः यस्य सः तीक्ष्ण becomes तीक्ष्ण तीक्ष्ण बुद्धिः Buddhi remains as it is, no change. Tikshna becomes Tikshna. Buddhi remains as it is. So Tikshna Buddhi is the Pratipadikam. Pullinge Tikshna Buddhihi iti rupa. अत्र श्रुतकीर्तिः प्रयत्नं करोतु विग्रहवाक्यं किं भवेत् श्रुतकीर्तिः रामः कीर्तिः इति उत्तरपदं स्त्रीलिङ्गरूपं पूर्वपदस्य पुल्लिङ्गवत् रूपं करणीयं श्रुत so here we have the this is after the conversion, so I am trying to see will be the vigraha. श्रुता कीर्तिः श्रुता कीर्तिः यस्य सः श्रुता कीर्तिः यस्य सः उत्तमम् so atrapi shruta becomes shruta kirtihi remains as it is kirti remains as it is shruta kirtihi atra श्रुता कीर्तिः यस्याः सा पूर्वस्मिन् उदाहरणे श्रुता कीर्तिः यस्य सः. When we are talking about Rama, now we are talking about Sita. Kim bhavati atra? So Shruta Kirtihi. Kirtihi. Shruta Kirtihi eva. So when the Uttarapadam is Ikaranta or Ukaranta, the Pullinga and Strilinga Rupas will be the same. So Ramasya Vishaye Shruta Kirtihi asti. Sitayaha Vishaye api Shruta Kirtihi eva. So श्रुतकीर्तिः एव स्त्रीलिंगे पुल्लिंगे श्रुतकीर्ति इति रूपम् दत्तधेनुः पुल्लिंगे दत्तधेनुः स्त्रीलिंगे अपि पुल्लिंगे नपुंसकलिंगे तु दत्तधेनु without the visarga. So that is how it is. दत्ताधेनुः यस्मै सः दत्तधेनुः स्त्रीलिंगे अपि दत्तधेनुः एव दत्ताधेनुः यस्यै सा will also be दत्तधेनुः only. पतिता रज्जुः यस्मात् सः पतितरज्जुः. महोदय प्रश्नः प्रायः एतद् सन्दर्भानुसारम् भवति वा न जाने परन्तु क्षम्यतां श्रुतकीर्तिः इति हरिवत् भवति वा श्रुतकीर्तिः इति समस्तपदं यथा वयं स्वीकुर्मः एकं पदम् इति स्वीकुर्मश्चेत् हरिपदवत् मति स्त्रीलिङ्गे श्रुतकीर्तिः इत्युक्ते हरिशब्दवत् पुल्लिङ्गे भवति वा हरिः हरिहरयः मतिः मती मतयः स्त्रीलिंगे पुल्लिंगे प्रायः सिमिलर. अस्तु परन्तु श्रुतकीर्तिः नामः इत्यस्मिन् विषये श्रुतकीर्तिः सीता इत्यस्मिन् विषये अत्र श्रुतकीर्तिः इति पदं इकारान्त स्त्रीलिङ्गवत् परिवर्तयति वा सत्यं मतिवत् भवति पुल्लिंगे हरिवत् भवति सत्यं भवतु अस्तु अभ्यासान् कुर्मः प्रश्नाः सन्ति चेत् तत्रापि प्रष्टुं शक्यते. कस्य क्रमः अस्ति रुक्मिणी महोदय भवती प्रयत्नं करोतु.
रुक्मिणी महोदय न श्रूयते. श्रूयते वा महोदय? इदानीं श्रूयते. करोतु. दत्ता दक्षिणा यस्मै सः. So datta dakshina datta dakshina datta dakshinah दत्त दक्षिणः. dakshinah तत्र ह्रस्वं करणीयम्. एतस्य दत्त पुल्लिङ्गवत् कर्तव्यं. दत्त दक्षिण यस्मै सः अस्ति दत्त दक्षिणः. यदि स्त्रीलिङ्गे किं भवति? दत्त दक्षिणः. दत्त दक्षिणा दत्त दक्षिणा. नपुंसके दत्त दक्षिणम्. दत्त दक्षिणम्. उत्तमम्. प्रशान्त महोदय. महोदय, अधीता विद्या यया सा. अधीत विद्यः यया सा येन सह. No. Vigraha Vakya is already given. You have to form the Samasta Padam. अधीत विद्यः. Adhita Vidyah Pullingam. Strilinge? अधीत विद्या. Adhita Vidya. Napumsakalinge? अधीत विद्यम. Adhita Vidyam. Strilinge Adhita Vidya. Linge Adhita Vidyah. Napumsakalinge Adhita Vidyam. Uttama. Ram Narayan. बहव्यः पत्न्यः यस्य सः. बहव्यः तत्र बहुवचने अस्ति. अतः बहव्यः न बह्व्यः. बह्व्यः. अतः प्रथमं पुल्लिङ्गवत् भवतु. अतः बहु. एकवचने. बहु. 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 पत्न्यः तस्य एकवचनं. बहुपत्नीकः. बहुपत्नीकः. उत्तमम्. बहुपत्नीकः. अवगतं सर्वेभ्यः? Mahodaya, can you show that rule once again? This second rule. So take the ekavachana form and make the purvapada as the pullingavath. उत्तरपदस्यापि एकवचनरूपं स्वीकरोतु. क प्रत्ययः योजयतु. पूर्णनदीक बहुपत्नीक इति भवति. So it's always ekavachanam. Ekavachana. I should have mentioned that. I will add that. Ekavachana रूpa. In the next slide, please. प्रश्न अस्ति वा रामु महोदय? Earlier also he was there. It was a different way. न अवगतं. पुनः पृच्छतु. The earlier scale, it was E only. Earlier E uri. E uru. E uri. There it was one rule. In the next slide, it was a different rule. Correct. अत्र ह्रस्व इकारः ह्रस्व उकारः अस्ति चेत् किं भिन्नं नियमः अस्ति. अत्र पूर्व स्लाइड मध्ये दीर्घ इकारः. सत्यं. इ ऊर्. अत्र ह्रस्वम्. इ अस्तु. सम्यक्. शारदा महोदय. शारदा महोदय. नष्टा लक्ष्मीः यस्य तत्. नष्टलक्ष्मीकः
नष्टलक्ष्मीकः पुल्लिङ्गम् अत्र यस्य तत् अस्ति दत्तदक्षिणः दत्तदक्षिणा दत्तदक्षिणं नष्टलक्ष्मीकः नष्टलक्ष्मीकं सत्यं नष्टलक्ष्मीकं पुल्लिङ्गे नष्टलक्ष्मीकः स्त्रीलिङ्गे नष्टलक्ष्मीका उत्तमं गायत्री महोदय गायत्री महोदय अस्ति वा अस्तु रोहिणी महोदय भवती प्रयत्नं करोतु सुन्दरी आकृतिः यस्याः सा सुन्दर ह्रस्व इकारमस्ति सुन्दर आकृति यस्य सुन्दर आकृति आकृतिः सुन्दराकृतिः सो यस्याः सा typo अस्ति यस्याः सा so this is strilinga what will be the pullinga and napumsakalinga form पुल्लिङ्गं सुन्दराकृतिः एव पुल्लिङ्गं सुन्दराकृतिः एव स्त्रीलिङ्गा अपि सुन्दराकृतिः नपुंसकलिङ्गं सुन्दराकृतिः एव सुन्दराकृति without the visarga उत्तमम् मधुमती महोदय तत्सा धेनुः यस्यै सा so pulling first one datta this is hrasva ukara so no parivartana ikara and ukara they don't change datta धेनुः उत्तमम् अत्र यस्यै सा अस्ति सो दत्तधेनुः अत्र स्त्रीलिङ्गम् अस्ति पुल्लिङ्गे किम् दत्तधेनुः एव पुल्लिङ्गं नपुंसकम् दत्तधेनु वितौट् द विसर्ग उत्तमम् हर्ष महोदय why it is without visarga dattadhenum पुनः पृच्छतु महोदय why it is without visarga it in the napumsakalinga that is how it is rule is like that no we studied ukaranta napumsakalingam I'm trying to remember which ukaranta pullinga or ikaranta napumsakshamata ikaranta napumsakalinga or ukaranta napumsakalinga which one did we study I'm trying varini varini so vari tatra vari it's not varihi or something right varini varini so without the visarga and hrasva that is how it is okay उकारान्तस्य कोऽपि स्मरति वा उकारान्त नपुंसकलिङ्गं किं वयं पठितवन्तः अम्बु so ambu madhu only is it madhu too madhu madhu पठितवन्तः वयं मधु प्रायः madhuni madhuni no अस्तु अम्बु अम्बुनि अम्बूनि हर्ष महोदय भग्ना आशा यस्य सः
So bhagna become pullingavat bhagna. Asha becomes hasva. So asha bhagna asha pullingavat bhagna asha strilingavat भग्नाशः asham. भग्नाशा भग्नाशम् उत्तमम् अत्र सन्धि कर्तव्ये सो भग्न आशा न भग्नाश भग्नाशः उत्तमम् धन्यवादः अहं प्रयत्नं करोमि महोदय करोतु अभ्यास्ताः कलाः येन सह पुनः पठतु अभ्यास्ताः कृता कलाः येन सह एतत् पदं पुनः पठतु अभ्यस्ताः अभ्यस्ताः कलाः येन सह सो अत्र बहुवचनम् अस्ति एकवचनं स्वीकरोतु कला इति अस्ति अभ्यस्त कलाः अभ्यस्तकलाः कलः पुल्लिङ्ग कलाः न अभ्यस्तकलः कला कलापि एकवचने सो अभ्यस्तकलः स्त्रीलिङ्गे अभ्यस्तकलाः कला कला नपुंसकलिङ्गे अभ्यस्तकला अभ्यस्तकलम् अभ्यस्तकलम् रुक्मिणी महोदय न दृश्यते महोदय दृष्ट्वा माता यस्य तत् दृष्टा माता यस्य तत् दृष्टा माता सो दृष्टमातं माता इत्यस्य प्रातिपदिकं मातरं न प्रातिपदिकं मातृ दृष्टमातृकं नो सत्यं दृष्टमातृकं यस् ओके दृष्टमातृकं दृष्टमातृक प्रातिपदिकं यस्य तत् अस्ति अतः दृष्टमातृकं पुल्लिङ्गे स्त्रीलिङ्गे दृष्टमातृकः पुल्लिङ्गे स्त्रीलिङ्गे दृष्टमातृका उत्तमम् महोदय प्रश्नः एकवारं तत्र अभ्यस्तकलः इत्युक्ते यः कलः अधीते सः अभ्यस्तकलः इति अर्थः वा न या कला अस्ति तस्य अभ्यासम् अभवत् इत्यर्थः अभवत् तस्याः अनन्तरं भग्नाशः इत्युक्ते आशा नाशः भवति इति अर्थः वा भवतु सत्यम् आशायाः भग्नम् अभवत् इति नाशः अभवत् इति सत्यम् इदानीं विग्रहवाक्यं लेखनीयम् रुक्मिणी राजश्री जितसेनः सेना तत्र कीदृशं पदमस्ति सेना सेना स्त्रीलिङ्गं पदम् सो सेना सो पूर्वपदं should be the विशेषणं जिता सेना जिता सेना समस्तपदम् is in पुल्लिङ्गं जिता सेना यस्य सः जिता सेना येन सह यस्य सह so he by whom the army was conquered or yasya saha he whose army has been conquered evam प्रशांत महोदय दृष्ट मातृका दृष्ट मातृका
Mata, drishta, mata. Drushta, mata, strilingam pade. Yaya, sa, Yasyaha sa. yasya. She whose mother has been seen. Ityartha. Yaya sa drushta mata. Yaya sa api bhavitum arhati. By whom somebody's mother was seen. Yasyaha sa yaya sa. Ram Narayan. तत्र नासिकः इति अस्ति नासिकः कः आगच्छति अतः प्रायः तद् दीर्घ ईकारान्तं वा उकारान्तं वा ऋकारान्तं वा इति भवति किल No, you should go by Uttarapadam, right? Dirgha will be the Visheshanam. That is determined by whatever Natika is. So तत्र कः इति आगच्छति किल ततः मम भ्रमः प्रायः नासी इति नोस् इति संस्कृते किम् अस्ति नोस् इत्यस्य नासिकं नासिकः अतः साधारणतया दीर्घः नासिकः यस्य सः इति परन्तु we have to overthink नासिका इति स्त्रीलिङ्गं पदमस्ति नासिकः नासिका नासिका दीर्घा नासिका यस्य सः दीर्घा नासिका यस्य सः अत्र ककारः पदे अंतर्भवति नासिका there is no separate ka pratyaya. We are not adding the ka pratyaya. Nasika itself is the word. So the ka is part of the Uttara Padam only. So there is no need for, so there is no need for adding a ka pratyaya. Avagatam va sarvebhyah? Sharada Mahoday. अर्जित श्रीकः अर्जित श्रीकः अर्जित श्री अर्जिता श्री what's the meaning of Arjita? Arjita is earned or obtained. Arjita Shri येन सह Shri va. It's like Lakshmi. Lakshmi padasya prathama vibhakti ekvachana rupam kim? Lakshmihi. Atrapi Shrihi. Shrihi. So punah vadatu. Shrihi. Yena saha. Uttamam. Arjita Shrihi Yena saha. Uttamam. By whom wealth was obtained. Uttamam. यदि स्त्रीलिंगं वक्तुम् इच्छामः चेत् विग्रहवाक्यं किं भवति? स्त्रीलिंगं अर्जिता श्री ययासा अर्जिता श्रीहि ययासा. So then what will be the samasta padam? I didn't get it. Okay. Arjita? Yeah, I didn't get what you said. So Arjita, Shrihi, Yayasa, what will that become? What? No, I'm not able to
hear what you say. पुनः वदामि. Arjita Shrihi. So what is this one? Arjita Shrihi yena saha. Arjita. Arjita Shrikaha. So this is what we saw. Okay. Yaya. Yayasa. So what will that be? Arjita Shri. Arjita Shrikaha. Pullinga Rupam. So yena saha. So by the man who obtained wealth. If you want to talk about a woman. Arjita Shriya. Atra pashyatu. Arjita Shri Lakshmikaha. Lakshmika. Lakshmikam. Matrukaha. Matruka. Matrukam. So Arjita Shri Shrika. Shrika. Uttama. Arjita Shrika. Arjita Shrikam. Napumsakam. Arjita Shrikam. Shrikam. Mahodaya. Vadat Mahoday. Arjita Shrihi Yasyaha Sa Vartum. That's Sadhu. Sadhu. Yasyaha. Yasyaha. Shashti Vibhakti. Shashti Vibhakti. Yeah. So the wealth. The obtained wealth is hers. Praya. I mean, she didn't inherit it. She obtained it. I mean, or whatever. Praya. Sounds right to me. Astu. Again, that depends on the context, perhaps. Gayatri Mahoday. Jata. One minute. Jata Drukaha. Punaha. I'm not able to see that properly. Jata Drukaha. Drukaha. Oh. Jata Duhitru. Duhitru iti pratipadikam. Strilingam ekavachanam kim? Srilingam ekavachanam. Jata Druhitaha. No. Yasya. Wait. Duhitru is the pratipadikam. So what does that mean? Duhitru. I think daughter. Granddaughter. Yeah. No, Balika. Please listen. Daughter. Okay. Jata. Mahadev. Vadat. Vadatu Mahadev. Prayatnam karotu. Okay. Jata Duhitru Yasya Sa. Yasyaha Sa. Okay. So, atra matruka asti. Atra vigrahvakye kim asti? Matru asti va? Okay. Duhita. Sorry. Jata Duhita Yasyaha Sa. Jata. Sorry. Jata Duhita Yasyaha
यस्याः सा न दुहितृकः कः ओके यस्यः यस्य सः सत्यं जाता यस्य सः दुहिता यस्य सः यस्य सः by whom a daughter was obtained or for whom daughter was born स्त्रियः विषये वदामः चेत् जात दुहिता दुहितृकाः का न कः पुनः अगेन जात दुहितृकाः का you are telling me two options, please tell me one option, one answer. ओके जात दुहितृका दुहितृका तत्र विग्रहवाक्यं किं भवति? जाता दुहिता यस्याः सा उत्तमं नपुंसकलिङ्गे किं भवति? जात दुहितृक नपुंसकलिङ्गे कः एव जात दुहितृकः जीवन मातृकः जीवन मातृका जीवन मातृकम् जात दुहितृकम् दुहितृकम् धन्यवादः अनन्तरं क्षम्यतां महोदय अत्र चिन्ता बहु it's okay it's okay thank you Ramu महोदय रूपवत् पत्नीका रूपवत् पत्नीकः विग्रहवाक्यं किम्? So the man who has a beautiful wife ityarthah atra. Okay. रूपः रूपवत् अत्र अस्ति. Okay. रूपवत्. No, I'm saying रूपवत् is in the pada. It's not रूपः. We saw it, right? Sundari Bharya. So we saw Rupavati Bharya Yasya Saha. So what is the padam here? रूपवती. Rupavati. रूपवती पत्नी. यस्य सः उत्तमं रूपवती पत्नी यस्य सः he whose wife is beautiful उत्तमं रोहिणी महोदय महोदय प्रशांत महोदय पृच्छतु this the fifth one, sorry, this jat duhitrikah, for whom daughter was born, like what, this is its meaning, literal meaning is this? Correct. Correct. Literal meaning is he whose jata satyam duhitrikah is born, or jata is jata is born, satyam. Duhita is daughter. He whose daughter was born, ityartha. धन्यवादः महोदय प्रश्नः रूपवत् पत्नीकः इति पदं जीवन्मातृकः इति सदृशम् अस्ति किल सत्यं तत्र जीवन्ती माता यस्य सः इति तत्र अभवत् अत्र रूपवती इति एव अस्ति इन्ति इति नास्ति तत्र जीवती माता इति न आगच्छति प्रथममपि मम तत् भ्रमः एव चलति मनसि जीवन्ती कीदृशं पदम् अस्ति शत्रन्तप्रयोगे आगच्छति इति कारणात् वा रूपवती किं कीदृशं पदम् अस्ति
तत्र गुणस्य विषयमस्ति, तत्र विशेषणमस्ति. It's just means अस्तु, अत्र that's all. It's not a शत्रु प्रत्यय. अवगतम्? रोहिणी महोदय. सुन्दराकृतिः सुन्दरी आकृतिः यस्य सः. उत्तमं. सुन्दरी आकृतिः यस्य सः. स्त्रीलिङ्गे किं भवति? सुन्दरी आकृतिः यस्याः सा. यस्याः सा. समस्तपदं किं भवति? सुन्दरी सुन्दराकृतिः एव. सुन्दराकृतिः एव. नपुंसकलिङ्गे किं भवति? सुन्दराकृति. सुन्दराकृति. उत्तमं. मधुमती महोदय. अर्जितसेवा. अर्जितसेवा. कुत्र दृश्यते एतत् पदम्? सुन्दराकृति. तिरुपति. सत्यं. Tirupati or any of these popular mandiras. Satyam. Arjita seva. Tasya artham kim iti pashyamah adya. Nishpattihi kaha iti. महोदय न श्रूयते महोदय. न श्रूयते वा? इदानीं श्रूयते. प्रयत्नं I करोतु. missed what you said. I missed what you said. मया पृष्टम् अर्जितसेवा कुत्र दृश्यते इति. राजश्री महोदय उक्तवती तिरुपति देवालये दृश्यते इति उक्तवती. अर्जिता सेवा. अर्जिता सेवा अर्जिता सेवा यया सा. अर्जिता सेवा यया सा. अर्जित. पुल्लिङ्गे किं भवति? अर्जित Don't complicate it. It's very simple. अर्जित सेवा. अर्जित सेवः. सेवकः न सेवः. सेवम्. अर्जित सेवम्. Okay, that is नपुंसकम्. हर्षं. महोदय, अर्चित सेवा अर्थं न जानामि. कोऽपि वदतु. Who has earned the seva? This is like what does it, or who has received? But then aham atra arjita seva arjita seva yena saha. Is it possible? That's what we just said, right? Arjita sevaha, arjita seva, arjita sevam. By whom the seva was obtained. Harsham. Nirgata nagarikaha. So uttarapadam nagari ikaranta strilingam. Purvapadam nirgata is nirgata. Nagari yena saha. Yena saha, yasmat saha. Both are correct. Correct. धन्यवाद. महोदय यस्मिन् Yasmin. No, the nirgata means left, right? Yeah, the city that was left by people.
So then it will be Panchami Vibhakti. Yasmat. Asmat Saha. Ah. So then it's referring to the Nagaram. Satyam. So, No. yeah, Yasmat. so it should be Yasya Saha, Yasya. Yasya Yena. Saha, Athava Yena Saha. Yena Saha. No, if it is Yasmat Saha, Nirgata Nagarikaha Purushaha. So the person, it's from whom, no, the Nagari from which the person left, Nirgata Nagarikaha Purushaha. So it Use Panchami. cannot be Panchami, Mahodaya. Kimartham, I just said, right? Nirgata Nagarikaha Purushaha. So one person was living in that Nagari, he left. I'm referring to that person. So in that case, Panchami. Okay. Okay, can't it be the person who belonged to the Nirgata Nagari? Yasmin, I mean, who was in. So then how will it be Nirgata? Nirgata means left. So, who was in that place? Who was in that place means Sthitaha, right? Sthitanagarikaha Prayaha. Mahodaya, I think it means what she's saying. Even I think a city where people have left, a person belonging to a city where people have Yeah, left. the deserted city, the person belonging to the deserted city. Something like that. So then it will be Panchami, no? From that city only people left. In that city, Katham. Shashti Vaktum Ichhati va, Saptami Vaktum Ichhati va. I live in that deserted house. I used to live in that deserted house. So something like that. Vakyam vadatu. Samskrite na janami. Angla Bhashayam vadatu. A person who who lived in the deserted city. Nirgata. Yes, Yasmin Nagar. Yasmin Nirgata Nagare. Nirgata Nagare. इत्युक्ते निर्गतनगरी इति आगच्छति. निर्गतनगरी इति. Hello. It's not like that. Oh, sorry. So what I'm trying to say is, Saha Nirgata Nagare Vasati Sma, something like that. Saha Nirgata Nagare Vasati Sma. Vaktum Shakyate. Parantu Tatra Nirgata Nagare Ityukte Kim. That village from which people have already left. So I understand what you're saying. So let's take Nagara for simple reasons. Nagari also, it's the same thing. Nirgataha na. Na. Is this correct? So here it's referring to the Nagara. Why? No, I know you've written Purushaha, but Nirgatam Nagaram Yasmat Saha, but so,
Why is it referring to the Nagaram here? Kidrusham Nagaram Nirgatam Nagaram. What type of Nagara that which is empty or deserted or whatever? Mahodaya, we saw Nirgata chapter. We saw a similar example. Nirgataha. Chatra, I don't remember that. Not Chatraha. Not Chatraha. Nirgata Patha Shala. Pathasala, Yeah. Vidyalayaha. Let's take Vidyalayaha. Pullinga is easier. Yeah, Vidyalaya. Yena Saha Nirg. So is it talking about the Vidyalaya or the Chatra? Tatra, because Yena is there, so you are referring to a person. But Yasmat, when you say Yasmat, you are then referring to the Nagaram. Actually not. Yasmat Purushaha is basically from the city. So it is again referring to the man who left the city. No. It's the same as Patita Ashwaha or Patita Sainika. So that's why I see that. So Satyam. Atra Yasmat na asti. Yena Saha only. Here also. Yena Saha only. You're right. You're right. If you are referring to the Purusha, Yena Saha. Satyam. So, Nirgata Nagaraha Purushaha. Or let's take only this. Nirgata Nagaraha. So, this is Prathama Ekavachanam. So, Nirgata Nagare Vasati Sma. This is what you are trying to say, right? Going by the Yasmat logic, then this also refers to the Nagaram. Yena. Yasmatna, Yena. So then this is not Bahuvrihi at all. This is referring to a Padam that is already there. So it is not referring to something else. Anya Padam, it's not indicating Anya Padam. It is indicating. Which one? No, if you say Esmin, then it is also indicating the Nagaram, which is part of the Satyam. It is not Bahuvrihi at all, I'm saying. That's right. Anya Pada, you should get Bahuvrihi. Satyam. So, Satyam. Astu. Satyam. Mahodaya, but can you rephrase this last one? Can you tell the Yena Nirgatam Nagaram Yena Saha? So if we tell it in plain straight Plain language. Yena Nagaram Nirgatama. Yena Purushena Nagaram Nirgatam. Satyam. Mahodaya, going by that logic, Esmat also then we can't use in Bahuvrihi. Yasmat and Esmin, then probably we may not be able to use because it may again land up with not showing Anya Pada but showing the Pada that is already there. It depends on the Sandarbha, right? Patitani Pushmani Yasmat Saha. Yasmat is there, Vrikshaha, right? Correct. Referring to Pushpa there or right. We are not talking about the Pushpa. We are talking about the Vriksha there. Satyam, I think you have touched upon the most fundamental thing about Bahuvrihi. Where are we talking about something else, or are we talking about the Purva Pada or Uttara Pada in the Samasta Pada?
So that is what defines or determines whether it is a bahuvrihi or something else. Astu. Mahodaya, it's Mahodaya. very confusing, Mahodaya. I'm struggling. I'm just not able to. It's taking too much of time. I don't know. Kutra brahmaha kutra agachati? I don't know. Like today, what you said, it's still, I have to go through the video again to understand where it fits into the bigger picture. It's still not clear for me. I understand it is about the bahuvrihi, but somewhere this whole concept, this whole samasa, I'm finding it tough. I don't know what the others feel. Astu. So give me feedback so that I can change how I cover this topic. Maybe I'm not doing Mahodaya, it justice. No, you're doing it Mahodaya, well, Mahodaya. When I go through again, it kind of becomes clear. But again, when I attempt the homework, again I get stuck. So महोदय भवतः गतवर्गे प्रायः द्वितीय स्लैड् वा तृतीय स्लैड् मध्ये वा बहु स्पष्टतया अल्गारिदम् रीत्या दत्तवान् तद् एकवारं वयं दृष्टामश्चेत् तद् वरं भवति प्रायः अस्माकं सन्देहस्य समाधानम् अपि भवितुमर्हति. no, I agree. Mahodaya gave it very nicely how to do the Vigraha Vakyam. But now this week, what he has given again to fit it into that, it's taking me time. Okay. So here is the thing. Etat slide va Mahodaya. Yes, this आम् आम् very आम् clearly explains. Yes. बहु स्पष्टतया अस्ति तत्र. Yes. अत्र मया एकः विषयः ज्ञातः. So if you look at the samastapada and the anyapada, so I think we are struggling with the yad shabda. Whether it is what vibhakti the yad shabda has to be in. So if we think about the yad shabda as the sambandha between the samastapada and the anyapada, let's go back to a previous slide. Atra. So let's try to see if the yad shabda is indicating a sambandha between the samastapada and the anyapada. So praptodakaha gramaha. So praptam udakam yam. So try another vibhakti and see if it will give the appropriate sambandha. So let's take the Shashti. If we try, I find many places Shashti also I feel works equally well. I don't know if I'm wrong in my. Satyam. Here also yasya we can write yasya gramaha udakam praptam. I don't know if it's correct. Yena, prayaha yena, maybe. So if you recall, at the beginning of our Malati class, we reviewed where each vibhakti is used, in what situation. I will try to dig up those slides and we'll review it quickly next class. So the same pada or same situation can have Dvitiya Vibhakti or Tritiya Vibhakti or Shashti. So many Vibhaktis are possible. Satyam. So usually, not always, Gatyarthaka dhatus, Prapta, Gata, Ityadi, Tatra, Dvitiya, it is, that is how the convention is.
प्राप्तं उदकं येन सह प्राप्तोदकः ग्रामः. Is it wrong? Probably not. The village by which the village, no, yena saha will be incorrect there, right? I don't know. Yasya gramaha udakam praptam. I don't know if that is correct. No. Udakam praptam. Praptodakam. So there, udakam praptam means water has been received or reached, rather, not received, reached. So water has reached, if we take it in English, water has reached by the village or to the village, right? To the village, not of the village or by the village. So I think if you understand prapta in that context, it has reached ityartaha. So reached to. So same way, chhatraha gruham gacchati. So gatam gruham yam saha gata gruhaha chhatraha. So the house to which the student has reached. So has reached Tatra Shashti sadhu na bhasate. Shashti cannot be. So there the confusion is, can it be Tritiya? So house by which, no, to which the student has reached. So Dvitiya. Let's try Tritiya. House, the student, by the student. So there, how will it be Tritiya? The house to which The house which was reached by the student, right? the house which was reached by the student. But then you are talking about the house. We need to It talk won't be about, Bahuvrihi. Yes. yeah, we need to talk about the student, right? Yes. The house which has been reached by the student, which has been reached. So that if you use yena, then it's not Bahuvrihi. Tatra. Tatra yena prayah sadhu na bhavati, Rohini Mahode. I think it's important to know the whole sentence, then it'll be easier. Prasangam. Yeah, prasangam. Madhumati Mahode, kim vaktum ichchati? Ahamapi tadeva I also think the same thing. So यदि संपूर्ण वाक्य मध्ये समासः स्थापयन्ति चेत् अर्थं अथवा समासविषयम् अपि ज्ञातुं शक्यते. When it is discrete, when it is, then we are trying to say, should it be this vibhakti or that vibhakti? It gets easier when it is in a sentence. Rajshri Mahodaya, that's how I kind of try to understand. You know, if it is a sentence, so I don't know how it appears in the exam, but if it is a sentence, it becomes definitely easier to understand and also to relate the samasa. But when it is standalone, then it becomes an issue. Astu, Satyam. Maybe abhyasaha api sampurna vakye vayam abhyasam karaniyam iti aham manye. Satyam. I think I accept that. Vayameva, we should ourselves write the many sentences and then see which will make sense.
I mean, Bhavan Uktavan, we should make many sentences and see which makes sense and then try, you know. I mean, you said that before. So here, Madhumati Mahoday, like this, right? Sampurnam Vakyam. Mahodaya. At Astu. least for starters, if we do this, then I think Astu. this Brahma may not be there. You know, this confusion, and one is scared. The second time, third time, when you do, you get very conscious about it, and then you do not want it. So, Astu. Okay, I accept Yeah, your feedback. Evameva kurmah. Agre evameva lekishyami. Uttamam. Astu. Any other? I'm just thinking that way. Don't get me wrong. I'm just thinking if maybe that can help. No. So I'm not taking it wrong. So the whole point of this is for me to learn and for all of us to learn together, right? So I'm taking it the right way only. No, Mahoday, we should also make our own effort, Mahoday. We can't just, I mean, I feel I cannot dump it on you. I should also. No. My part. What I'm trying to say is, what I'm trying to say is, I'm not saying Bhanu Mahadaya or it has to be us or him or whatever. I'm only saying if it is in the form of a sentence, maybe our understanding and our, the confusion may be less, at least for beginners. And as we move forward, maybe it is an abhyasa itself, like you said, to write, like Bhanu Mahadaya was saying even earlier. You make your own sentences with that, then it definitely becomes easier. But just to ensure that this kind of confusion is not there, if we can, the abhyasa itself, if the first abhyasa is about a set of sentences, and then we are given something to write the thing, then probably it may be a little easier, is what I'm trying to say. I'm not trying to say who should do it. Maybe we should only do it as well. I'm not even questioning that. I'm just saying this could be the first step for us to understand. It could be the I first agree step. with you. I feel the same way. Astu. I think we have beaten this topic to death. I have accepted it. I will write it in the form of Vakyas. Let's move on to other feedback. Mahodaya, I have a question on Ekakshanam Samayah Jataha Vayam Mangalashlokam Krutva Sambhashanam Kurmaha. Rohini Mahodaya अस्ति वा? Mangalashlokam karoti va Mahodaya? Purnamada Purnamidam Purnat Purnamimuchyate Purnasya Purnamakaya Purnameva Vatishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Namo Sri Gurubhyo Namaha. Hari Om. धन्यवादः.